Are non jooni e ka Guinée on. O yiɗe balɗe ɗo scandale ji. Ɓurɗi e wi'ude kaari nangaama, kaari détourni. Est-ce que tawɗon mari fewndo ɗo courant? Ko ɗum mi faalano ka commentaire ji ɗo yi'ugol non, est-ce que ɗon mari courant fewndo ɗo? Miɗo humpano ɗum ɗo, miɗo faalano en jaaɓondir yewtere. De toute façon, o yii oɗo, o yaafolan non. Et puis woɓɓe aray ɗo jooni na moodi, ɗa añi UFDG, ko ɗum waɗi si ɗa wolde, sinaa ɗum na kanko tun woni ton. Ɓeyngu Ibrahima Diallo ino ton, hombo kañum kadi ino ton, Ya Moussa Sidibé ino ton, kaari e kaari ino ton. En passant, hay goreejo amen ino ton. Wowta innde makko ɗo ko jiwo. Mais fii on ɗum miɗo yewtude fii ka oɗo on en particulier, fii on ɗum. Are sandite moƴƴa yewtere nden, saakite nde. Ko parce que e yii Maître Traoré Mohamed waɗino ɗo jooni gibi jonte ɗiɗi gibi o inni, kanko o yalti ka CNT. Maître Mohamed Traoré non annditen ko baro on, sinaa mi faayo woni ko naɓi mo ton yo yaw représenta ɓe. Ko ɗum non kadi o wi'i. O wi'i min Mohamed Traoré, mission mo CNT waɗi on, ko ɗum woni ko men waɗɗa kon, ko men jonna kon lowre amen nden, ko yer transition on men jokki. On non transition, o expiri gibi 31 décembre. O lanni hannde kadi fii makko on ko yo wallina. O wi'i o waawataa arde o jooɗoo e ndun suudu ndu tawata innaama hannde kadi ko o yoɓani kon fii mun, maa ko o yoɓante kon fii mun ko hannde ñande. Ɓe remplaciri mo, ɓe lontiniri mo goɗɗo goo. Aduna on no continue. Kono ɗen anndi Maître Traoré na o kandidaajo fii wongol lanɗo la Guinée. Na o députéjo. Na wonɗo e ɗaɓɓude poste ministériel. Ka faamu an. Ko tawɗo ka senngo ɓee ɓe ñinnugol sariya. Annduɓe ɓen sariyaaji leydi ndin, ko sabu ɗum ɗon woni ka o toɗɗaa yo yaw o tawtoya ton jamaa on. Oo ɗoo habbaaki haa baro on inna mo iwan men ton yaltu. Ɓe manti ka feƴƴi asewe min nuno. Kaydiiri force vive on waɗi wi'ugol représentant ɓe amen ɓen hannde kadi men torike on yo yaltu ton. Min ni hewtaano haa ɓe wi'e ɓe yaltu. Parce que Maître Mohamed Traoré innanoo ka yo yaltu. Min ni miɗo heɗi. Plus d'une semaine gibi ndun ɓatakuru yalti, ko ɗum woni ɓuri balɗe jeeɗiɗi han jooni wonɓe ɓen ton hino ton. Kono no waɗi si mi surti oo ɗoo? Jentite moƴƴa yewtere nden, faamon kadi, jentore lan haqqil. Ko piiji ɗiɗi haa tati. Arano on e majji on yii ndu puutooru ndu o waɗi ɗoo. Oo ɗoo non foto mi anndinay. Na o foto ɗoo men eɓɓunoo waɗugol. Ko goɗɗo waɗi publication, jiyaaɗo ka parti makko ton, wi'uɗo on o yeddotiri e yimɓe e nder quartier. O wi'i kanko mo hooli o, o yaltay. Mo hooli o, o waɗay ko parti makko on torii mo kon. Wo wonɓe ka nder quartier ton wi'i mo, o waɗata, meɗen anndi Guinéen jo. O woondirani ɓe, o wi'i, si o waɗaali ɗum, ittee lan hoore nden. E français ɓe inna ɗum, je mets ma tête à couper. C'est-à-dire, o wi'i, mi joƴƴinii seeke hoore an nden, so o waɗaali ko mi wi'i ɗon kon tetteende. O inni hannde ɗoo non mo maapi, parce que o wi'uno ɗum jamaa on, ka nder quartier makko, o wowliri sama soobe. O inni parce que kanko o wi'uno o ko neɗɗo, ko yeɗɗuɗo, ko cadre jo wonɗo compétent, ko marɗo intégrité, ko ɗum woni ko annduɗo golle muɗum ɗen, ko nunɗuɗo. O inni mo hooli hoɗɗi on granjo makko, ko ɗum wi'eteeɗo o Faaja Balde ɗoo, o yaltay ton. Ko ɗum o wi'uno. Jooni non o yi'ii wa, iwa si ɓeeɗa heɓay woni goonga hoore makko. Ko e on poste makko o foto ɗoo ittaa. Jooni non ndaaree ɗoo puutooru makko ndun ɗoo moƴƴa. So ndaarii ndu ɗoo, na senngo leƴƴi leƴƴi on wonɗen e yaarirde. Na ɗon. Kono mi faala yen annditu, parti innuɗo mon yo yaw o représenta ɓe ton. Ko parti jattaaɗo élection ji laabi tati, ko ɓuri e fanɗude ko 10, 15 e 20. Ko parti ɗoo kañum kay militant ɓe mum ɓura wareede. Ɗi duuɓi 15 sakkitorooji ɗoo. Ɓen non ɓe woni e wondude e muɗum gollida ɗoo, ko ɓee ɗoo woni sombo lanɗo makko on, kanko Alhaji Sellu Dalen, yaltinaa e suudu. Ɗum yaltinaali mo ka CNT. D'accord. Ko si a woni nder ton, ko ton waata gollude ta yaltu. La politique de la chaise vide n'a jamais aidé. Ko ɗum woɓɓe woni e wiide. Kono ɗum ko 2022 waɗunoo. Yehiino non haa kamɓe tigi innaama, ɓe waawataa artude ka leydi no ɓe hewtiri ko kaso ngon habbii ɓe. Ɗum ɗo yaltinaali mo. Yehi haa o yii hannde on parti imminɗo mo tigi. Hannde ɗo ɓe faalaa mo dissolvude. Kandidaajo on parti ɗon Alhaji Sellu e Sidiya e Alpha Condé. Ɓee ɗo fof hannde ɗo ino inna kamɓe hannde kadi fii laamu maɓɓe lanni. Hara yonuno tun e ko innetee kon, ndu puutooru ndu o waɗi ɗo, yimɓe ndu puutooru, parce que hannde ɗo ndu woni symbole, kala faalaaɗo trompude jamaa on ko e ɓorno ndu ɗo. Si ko goonga oo ɗo, ndu puutooru o ɓornike ndu, indu ka sala makko, indu ka nder fondo makko kañum kadi. Oo ɗo no waawi habbaade haa yeete transition lanni sariya on ko innano boussole de la transition, ɗuma justice on boussole de la transition. O no hawno habbaade haa o yeete ɗum. Go'o, ɗum ɗo waɗi si mi suɓanii oo ɗo. Mi suɓaaki représentant ɓe luttuɓe. Mo RPG on no ton han jooni, alors que Alpha Condé no ka jananiri. Mo Sidiya on ino ton, si tawi no ton, alors que Sidiya kañum kan no ka jananiri. Suudu Sidiya on kañum kadi jattano kono ndu liɓaaka. Oo ɗo non, suudu lideejo makko on jattano liɓaa, lekkol goo kañum kadi darnitaa ɗon. Donc na gootum. Alpha Condé, hannde ɗo hay si mo ka jananiri, yimɓe makko ɓen ino ka laamu. O mettike kadi laamu ngun, o laamike duuɓi 11. Hannde ɗo si ɓee ɗo jaɓaali ko o wi'i kon, kamɓe ɓe anndi hara e ko ɓe jokki. Ɓe innay si pute jokki ñebbe ƴawi, ndaaro e ɗon konto rimoyta. Donc oo ɗo jooɗagol makko nder ɗo hannde mi yi'aali ɗum ɗo ko honno goɗɗo waawirta mi justifirande ɗum ɗo. Hay si hannde non ko ɗo woni e ñamminde parti on fow, hara ɓay innete ɓe boykotuno élection législative ji ɗin. Gibi 2020, ko ɗum woni duuɓi 5, hannde ɗo ɓe heɓaali contributeur jo. Si ko oɗo tun woni e ñamminde ɓe fow, donc anndi jaka yo parti alaa ñaamude hara. Ɓe inni si hersayno senndeede, ndimo yo weltu, ko taw heɓu. Ko ɗum woni go'o, ko mi yaltinir mo kanko ɗo. Ɗiɗi, fewndo innano tigi joƴƴingol on CNT. Innano yo ndaare par représentativité. UFDG inna yimɓe nayo ana ɗon. UFDG toɗɗi sonna, toɗɗi ɗiɗo. On tuma mi inni yo ɓe ndaaru no ɓe tawna kadi sonnaaɓe ton. On tuma mi wowluno innde sonnaaɓe ɗiɗo. Goɗɗo e maɓɓe hannde ɗo ino tawdi e CNRD on, mi wowlata innde makko. Goɗɗo goo kañum kadi ɗimmo, comme par hasard, ɓen ɗiɗo ɓe mi toɗɗinoo ɗon, ɓay on tuma hari CNRD no ndaarde live ji ɗin ɗo, ɓe anndi kadi mi alaa naatde e détail ji goo. CNRD ƴetti goɗɗo on e maɓɓe, o geri de, o gerani hoore makko, haa o heɓi poste Binde Mandiang Sidibé. Oya on hannde ɗo no tawa e ɓen, ko ɓe woni tawɓe ɓen hino hikkani hannde ɗo yeeso CNRD moƴƴano. Ko ɗon tuma mi ndaaro golle maɓɓe ɗen. Mi ndaaraaɓe kamɓe. Ɓen ɗon ko gooto e maɓɓe won ɗon mo mi échange di seeɗani. Kono hannde mi yewtaali. Bindi, mi winndindirani. Mi alaa jonde détail ji won ɗon mo parce que mi faalaaka e concentré makko kanko. Kono nayooɓe ɓe UFDG few toɗɗinooɓe. Debbo ari tawaaka e maɓɓe. Ɓen nayo finalement ko gooto ɓe jaɓannooɓe, ɓe jaɓaali ɓe yaluttuɓe. On tuma mi yaltuno mi waɗi live min ni. Si tawi UFDG proposi, on tuma le ari siwde suwa. Représentant ɓe nayo. E nder ɓen nayo gooto ƴettaama, min ni ko piège ɓe wona waɗeede waddindirgol ɓe allié ɓe maɓɓe ɓe. Parce que UFDG ANAD ko alliance. Si on alliance ɗon ɓe proposi ɗiɗo e nder allié ɓe maɓɓe ɓen, e ɗiɗo e nder parti maɓɓe on. Ko gooto ƴettanaaɓe min ni ko forowol banana ɓe waɗana, wota ɓe siège. Min ni parce que ɓe yawya e ton, ils ne feront pas le poids. Mi waɗi on tuma révélation ji ko honno CNRD sélectionnir wonɓe ton ɓe. Mi yeeti on question ji tati ɗi ɓe lanndotonoo neɗɗo on so ari. Min no tawanoo non e ɗin question ji si innaama, si hewtoyii intérêt CNRD on e intérêt population on, ko hombo défendata? Wi'unooɓe on fof ko intérêt ɓen imminɓe ɓe, ɓe défendata, ɓe non tigi ƴettata. Donc oo ɗoo ko ka woondiri, o woni e waɗude hannde ɗoo ni. Mo anndi o woondirno wondema on tuma, o défenda intérêt maɓɓe on kamɓe. Koko mi wowluno non, yiltete non e live ji 2022. Min ni ɓe aroyi kadi ɓe inni entre intérêt leydi ndin e kanko Mamadi Doumbouya. Si sariya on jooɗike, Mamadi waɗi sariya on, ko hombo ɗoftotoɗaa? Wi'unooɓe on fof ko sariya on jokkata, ina kanko Mamadi intérêt makko on défendata, ɓen non kadi fof ɓe wanno ɓe raɗiiɓe. Jiba Milimono, mi wowla ɗo tun innde gooto. Même si kan kadi haa hannde men yewtaali. Mo tawanoo on mo sukaaɓe ɓen toɗɗinoo, fii yo yaw représenta ton. Kono ɓay tun ɓe anndi mo tawa e ɓen nunɗuɓe, mo anndi o soodotaako, ɓe ƴettaano mo few. Ɓe ƴettuno mo on tuma neɗɗo, ka ɓe innunoo ɗo ko personne ressource. Ɓe ƴetti goɗɗo goo ɓe waɗi ton. Hannde ɗo Jiba nano continue golleeji muɗum. En fait, ko yimɓe wonɓe corrompu tun woni hannde ɗo ka CNT. Qui non que tu sois. Yo wele, yo mette. Hiɗon anndi ko jokkuɗon kon ton. Ɗon anndi no woodi goɗɗo goo kañum kadi ɗo, golliroowo ndu puutooru no yaha organisa wo ko soirée de rire Labe. O anndaa kanko kadi e nokku e nder Lagine on ka yetee sinaa Fuuta. Tawno yimɓe no nanngeede, no wareede. On non hino anndi kanko ko innde Action o immi no yehiri ton. O addani men ɗo message. Ko plus tard mi wi'oy hay o message kirɗin mi. A ñande mi holli o message on tuttay mo. Aro yo innoy wo kanko wo qu'il est béni, wo miɗo wowlude fii makko, parce que mi alaa golle. Mi walla mi ɗaɓɓitay on message, mi addana on mo ɗo, yi'on mo. Ɓe addani mi ɗo, ɓe ni jaabo o, min mi, oo ɗo ko min woni e jaabaade, naa jamaa on woni e jaabaade. Si mi ari mi jaabi ko, mi waɗani mo publicité. Tawno ɓe wonno warde yimɓe ɓen ka axe, ba tawata mo anndi kanko tigi ko axe o waɗi mo ko woni ɗon kon. Kono ko kanko wonno yaade on tuma waɗa jalnori, yaha waɗa kiiti, kirɗina. Kamɓe fof e Alaji Badru en, ɗon anndi ko ɓe waɗnoo kon Labe ka. Kanko hino tawa e on tuuninɗo ari bonni ko woni kon Labe ɗo. He, mi hawja fes e ko mi yewtata kon ka réseaux sociaux ji ɗo. Si miɗo mari défaut e qualité en même temps, mi hawja fes. Parce que miɗo anndi wowlu tun goonga on habboɗaa. O ƴettay tan. Parce que o hawja ko escalier ji ɗin, o trichata kadi goonga on janfotaako fes. O ƴawata oto, si o fokkiti ka woni e yaade ton, sa ari oto, a inni ar mi naɓore, o ƴawata. O ƴawata e moto. O jaɓata bambeede. Goonga on si o fokkiti, o seppay haa o hewtoya. O habbaaki, o ɗaɓɓa fes waɗɗagol. Fenaande non, hino ɗaɓɓude tun occasion. So ƴawi e vélo, mo jokki on vélo haa mo moto on ara. O darnay mo vélo on, o ƴawa ka moto. O jokka on mo moto ɗon haa mo otowal ngal ara. Ndiyan ɗan fuɗɗike saajude, o tippo ɗon, o ƴawa e ngal otowal ɗon. O jokka on ɗon kañum kadi haa o heɓa avion. So o ƴawi on avion ɗon hannde kadi o yaha. Ko woni e ɗaɓɓude ko no hewtiroya tinna, o tefa kanko ko lutti ko. Oto paanata o jooɗo habbo fus. Donc mi hawjana on onon fop wonnooɓe attaquude ɓen, onon wonnooɓe contredisude ɓen, mi hawjana on fes. Kanko non justement, ɓay on tuma mi wowli ɗum ko on ɗum o waɗi. Mi ɗaɓɓiti vidéo on ɗo fii addugol ɗo nanon mo. Ko wowluno on tuma. Page inviti mo. Landagol mo, ko honno ɓe yi'iri, ko kanko woni toɗɗaaɗo on, kanko woni suɓaaɗo on. O wowlaano innde am, mais il se reconnaîtra ici. Contrairement à lui, min mi fewta e jamaa on, mi yeeta ɓe, mi takkotaako. On tuma o ɓarindino lan o inni, wonɓe e wiide ɓen, wondema si men ari on ne fera pas le poids, on ne fera pas la différence, wonugol ngol ka yaasi nafata, ɗaɓɓiti on vidéo on yi'oya e mo. Si mi yiiti mo kañum kadi mi suyna e mo ɗo si Allah jaɓi. On tuma o fewtanno min arno ɗon critique inni, wota ɓe siège ko janfa, nafoyta parce qu'ils ne feront pas le poids, CNT on wono e caisse de résonance. On tuma o arno. Donc ko sabu ɗi piiji ɗo o waɗi si miɗo jaabaade mo. Ko ɗi si mi surti ɗum ɗo. Parce que on tuma o faaminanno jamaa on wondema ka o woni nder ton o sanza e goɗɗum. Pendant 3 ans, CNT o ronku jonnugol en hay projet de constitution on. Ɓe ronku. Avant projet, ko ɗo wona yewteede fii mum. Like what? Really? Jooni non oo ɗoo, kanko hay argol yeetoo ɗimmooɓe makko ɓen, a, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo ɓe eɓɓi, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo ɓe woni e waɗude. O yeetike ɓe. Kono no tawiri ko menen ɗo arata jooɗoo yeetooɓe ko wona eɓɓeede kon ton. Kamɓe ɓe waawata yeetaade parti maɓɓe on alerte ji. Awa ni, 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 il y a deux décrets, un arrêté. Mi yeeto on ɗiɗo. Arrêté on ko arrêté de dissolution intervenoowo premier jour ji, première quinzaine mois de février on ɗo. Dissolvoowo parti politique ji. Mi wowlata on. Mais on arrêté ko prêt. Décret ji ɗiɗi kañum kadi non CNRD préparé ɗi ɗi waali. Décret dissolution o gouvernement ɗo. E décret nomoyowo premier ministre jo kañum kadi mo tawata négociation ji ɗi woni très évolué fii on ɗon kañum kadi forme e gouvernement ngo. Pendant que mema itta ino waɗude, waɗugol o gouvernement parallèle mo mi wowli fii muɗum ɗo, CNRD no ɗaɓɓude on ka waɗana on non diversion, fuɗɗoɗen non live on. O yiɗi e balɗe ɗo scandale ji no waɗude. Kaari naɓaama ka sariya, kaari sokaama, kaari waɗaama ni e ni, mais je veux être certain ko moni e wowlude ɗo kon ino feƴƴude, parce que ya Swayb anndi nan, est-ce que live on ino continue? Pourtant les gens commentent. Oui, Madame Khayri Sow ini, les gens commentent. Mais ils commentent, mais je ne vois pas. Les gens commentent, mais je ne vois pas. Je sais pas pourquoi, je ne vois pas. Je ne vois pas les commentaires. Si mi waɗani on ɗo jooni capture, vous verrez qu'il n'y a pas de commentaire. Donc, haray Fuutanke anndi nan, est-ce que le live continue? Est-ce que les commentaires montent? Est-ce que live on ino continue? Parce que ino darii ɗo à 469 personnes. Lorsque je sais que nous avons plus de 469 on ɗo wonɓe e ndaarude, parce que moi, le live me dit que nous sommes à 5100 personnes. 5100 personnes wonɓe e ndaarude live on fewndo ɗo ni, ko honno mi waawirta hollude on. Ino ɗo cinq wunkun, ino en on. 5100 play, ino ɗo ka woni yaltiti. Comment je vais faire? Fii on waawi yiide. Voilà. No ɗo. Min ɓannay tun honno ɗum flash on ɗum anno. Bon. Mais commentaires, est-ce que les commentaires continuent? Tu es parfaitement beau aujourd'hui. Ok, Alassane Zaidi Diallo, merci beaucoup. We like to talk to you in private if possible, bro. Ok, Ibe Diallo. Ok, make sure you send me a private message so we can chat. La femme de Ibrahima Diallo du FNDC aussi est toujours au CNT. Quelle honte. Ok. Ay ko ɗum mi woni min yimɓe ɓen ɗum annoto tun, on ira sur un autre champ. Haray addane lan ɗo message mi anda, je ne suis pas en train de parler dans le vide. 1200 en ligne et live continue. Ok, El Hadj Oumar inni lan, c'est bon. Le son est bon. Ok, Oumoul Khayri kañum kadi ni. Merci beaucoup. Du côté de Ottawa, mi sikki Oumoul Khayri woni. Seydi Sow. No mi wiiri non, hiɗo yii fewndo ɗo ni ɓe waɗde scandale. Ɓe inna kaari wujji, kaari waɗi ɗum ɗo. C'est juste de la poudre aux yeux. Pourquoi? CNRD no maapi. CNRD no mari ɗo ni maapulle tati. Maapunde aranere nden, ɓe blokinoke neeɓi ka sengo mbuuɗi. Anndi ton gibi 2023 miɗo wiide on mbuuɗi lanni. Mais on tuma ɓe arrange 2023, ɓe waɗi o mobilisation ɗi mbuuɗi ɗo, ɓe réquisitioni banque ji ɗi, ɓe heɓi on tuma 500 millions, ɓe heɓi ko ɓe ɓokkitora. 2024 on fop ɓe golliri ɗi ɗo. Kono hari ɓe habbino vers fin 2024, ɓe yahayno ɓe heɓa prêt, ɓe ñawleteno mbuuɗi. Annditen non Forum de Dubaï on, ɓe fodano mbuuɗi, mi sikki terlen 7 milliards, ɓe waawaali ɗi henndaade. Ɓe immi kadi ɓe yehi Chine, ɓe sikki ɓe yehi kañum kadi Chine. Chine hino foduno nun hari 20 milliards, doit ɗi rembourser. Ɓe sikki kañum kadi ɓe waaway heɓoyde ɗon. Ɓe lanndi Banque mondiale on kañum kadi. Ɗii ɗoo fop arti négatif, zéro. Entre temps, kono tawi ɓe heɓi 100 millions mo Rio Tinto jonni ticket d'entrée on. So yii han jooni ɓe ronku laɓɓinde ɗin mbuuɗi ko honto ɗi yehi, ko hombo hendi ɗi. E yiɗo déjà signature contrat on tigi ko goɗɗum no tawa ko tawi kon ko ɗum Aliou Ba woniri ka prison. Ɓe suusata fes nden temmere ɗo wowle fii mum. Si ɗin mbuuɗi yoɓanooka, e récemment ko France jonni ɗo kon. Mi anndina non fii affaire mbuuɗi France on, kono nanirɗen ɗo ni, oya honno Dietrich Thomas, ko ni mi naniri, mi anndaano hari fii mum. Par contre, informateur ɓe amen ɓe yeetinoke men, so yiiɗe balɗe ɗo fop ɗi lebbi gaanin ɗo ko France men woni e ukkude yiite e mum. Ɓe jonnino men preuve ji ko laaɓi pos, wondema ko France tun woni e wallitaade fewndo ɗo CNRD. Si en faala seedude e CNRD, jama jente la moƴƴa ko mon e wowde ɗo ko. Parce que mi wiino haa mi ronki, mi ronki haa mi tawi jooni o ronki woni gimol. Gimol kadi ngol CNRD yiɗi nanugol, CNRD no weltori ngol ɗo, haa. Ah, o ronkay jooni. Voilà, le seul qui restait debout, ou bien c'est lui qu'on n'a pas pu corrompre ou trouver, il va s'essouffler. Finalement, si yimɓe meelaɗo, il va lui-même s'essouffler, il va abandonner. Ko ɗum ɓe woni e wowde. Si ɓe waɗi réunion ji, ɓe wiide, gere ngara jama o yi'a live ji makko ɗin law. Gere waɗe moyen ji ɗin fof. So yi troll ji ɗin jooni ɗi ara e moƴƴa ka live. Ma si mi waɗi post, ko kamɓe adoto commentude. Ndaare post, ndaare post ji ɗi, wona ɗi waɗde ɗin ka ley frappe. On fait exprès e men effaçali, men blocali goɗɗo. Yaye yi on ton, ɓay men andi ni combien de temps gibi men woni men reconnaissali CNRD o. Miɗo andi non ɓe yaha jooni ɓe effaçoya ɗin commentaire ji. Ko troll ji maɓɓe ɗin no woni arde ton. Parce que ko yo ɓe aro ɓe décourage commentaire ji amen ɗin, ɓe aro ɓe faminana jama on tout va bien, tout est ok, goto ala suivude ko min woni e wowlude ko. C'est une impression, ko ɗum ɓe woni e waɗude. Pour revenir non e blocage mo ɓe joggi on, sengo côté finance on mbuuɗi lanni fes, ɓe blokike kala ka ɓe tanƴinorno mbuuɗi heɓorto ala. Ko ɗum waɗi si jooni non, France ko mandara balle ɗen fof no wallira ɓe. Mi laɓɓina ɗo non moƴƴa, mi précisa, sen attaquay ko armée française on yananten. Na Français ɓen attaqueten, parce que kamɓe tigi hannde ɗo ɓe haari tew tallal lakke kanko Macron. Na kadi gouvernement actuel on ɗo, parce que gouvernement actuel on ɗo ko issu de l'opposition. Na ɓee ɗo ɗiɗo. Si yanani ɓee ɗo, ɓee ɗo d'ailleurs ɓe waɗande golle labaaɗe fewndo ɗo ni. Kono yiyay ɗe non, tawi hawjo yiyay tun. Mais Macron ko kanko woni problème on hannde ɗo. Mo faala o, ɗiɗi e tati wowlete tun, o inna qu'il est né après la colonisation. Ko ɗum o wowlata. O inna que ça c'est un discours colonial. Kanko wota ɓe yollu mo. Min tigi miɗo tawano e ɓen arnooɓe fewndo kanko e Tshisekedi ɓe nanngondirnoo ɗo. Mi ari min ni wondema ko ɗan o ƴooga woni mo e hibbude. Kono c'était mal connaître l'homme. Ko wowliro, ko jaɓiroowo ngoo ɗo, yeddira ngoo ɗo. Ko wowloowo ɗum ɗo bimbi, immo, c'est le plus grand colonialiste. C'est le plus grand, kono mi ƴettata ɗum ko, c'est un prolétaire woni mo kanko. Ko heɓaaɗo après, pendant les indépendances, o heɓa. Kono c'est un colonialiste de fait. Hannde ɗo yi hawre nden entre France et Algérie. Ɗon anndi kon ɗum waɗi ɗum. Parce que hannde ɗo ɓurɓe ɓe wonɓe ɓen ka scène politique française ko yimɓe tawnooɓe ɓen c'était des colonialistes. Ko ɓen sonjuno Algérie. O yi mari ɗum honno baabe Marine Le Pen, Jean-Marie Le Pen, mayɗo on ɗe balɗe ɗo. Ko tortionnaire je nun hari kañum Algérie ton. Yimɓe bus wonɓe ka ministère fewndo ɗo ni hikki ɓe yeeso ma député ɓe. Ko soit ko ɓiɗɗo tortionnaire jo nun, maa ko ɓiɗɗo, en tout cas ko jouenooɓe rôle négatif pendant la colonisation. Annditen non, pendant 130 ans, ka 150 ans, France hino occupé Algérie de manière illégale. Ko leydi ndi ɓe faalanoo ka fes yaltude e muɗum woni ɓe kamɓe France. Hannde ɗo ko hawre tiiɗunde wonɗon yiide ko woni e waɗde kon entre France et Algérie. Hari France no woowi gollitirde goɗɗum, wawgol wasiɗa mari ɓeynguuli tati maa nayi gollira siinayaagal hakkunde maɓɓe. Hari si sofi hakkunde maɓɓe e Algérie, ɓe yaha ɓe jeejoya seeɗa, ɗum honno Maroc. Ko ɗum waɗi so yii Maroc, ko protectorat woni ton. Ɓe ari ɓe bonnaali base ji ɗin ɗon. Fii honɗum ɓe waɗiri ɗum? Ko fii si no wowleede ɓe sappo ɗon, ɓe inna, "Kono menen men araali men bonni ɗe structure mooɗon on fof." Fewndo tawi anglophone ɓe ɓen kamɓe ɓe ara ɓe waɗi, ɓe ara ɓe respecti kamɓe ko colonisation indirecte anglophone ɓe ɓe waɗi. Ɓe ara ɓe ƴetti gooto tun ɓe waɗi ka dow. Ɓe joƴƴini mo on ɗon comme genre gouverneur. Ɓe respecti kala ko innetee organisation sociale on, système wonnooɗo on ɗon, ɓe acciti on ɗon continue. Yo wonɗo dow on ranndu ɓe tun compte. Ko lutti kon fof yo continue. France ar waɗi gouverneur général. Ɓe itti on gouverneur, ɓe ari ɓe waɗoyi kañum kadi représentant gouverneur. Ɓe immi ɓe ari commandant, ko non ɓe yehiri ɗon ɗon haa ɓe ari ka village oy tigi ka nder koɗooli. Ɓe ari hay ɗon kañum kadi, tawi ɓe aray ɓe jaɓa rewɓe, ɓe aray ɓe jaɓa baale, ɓe aray ɓe jaɓa geseeɗe, ɓe aray ɓe jaɓa gertooɗe. Si ɓe aray ɓe feƴƴa koye ɓe ronde, koye ɓe waɗani goyki, alaa ko ɓe alaali ɓe sonji ɓe Africain ɓe. Fuuta kan ɗum ɗo mi aroyay ɗon e laawol goo si Allah jaɓi mi wowla ko honno ɓe sahimbiniri, ko honno ɓe wariri almaamiiɓe meɗen. Ko ɗum waɗi si en immanaaki France, armée française on, o continue e sonjugol en. Hannde ɗo ɓe wallitoraaki fus CNRD, sina parce que ɓe faalaaka yo pollo hikko yeeso Lagine. Mi wowla ɗum ɗo laaɓa pos hannde. En fop nanon ɗum, nanon faamon. Anndon hannde ɗo, si en faala hettude hoore meɗen, en immanto ɓe. Fewndo ka tawi ɗo non ɓe lahi, no mi wiiri on non mbuuɗi lanniriiɓe. Jooni non France no haɓɓitii dopayɓe, France no haɓɓitii wallitoto ɓe, waɗa ɓe superfusion. Armée française on, ko neɗɗo maɓɓe woni ko laami hannde ɗo Lagine. Colonisation arano on nun, si tawno hari koye ɓe arnun ɓe laamoo en. E ngaal ɗo, ko kamɓe tigi addi jooni goɗɗo joƴƴini hoore meɗen. Fewndo ɗo ni, o légionnaire jo e ɓeyngu muɗum. Dorian, ko kamɓe laami fewndo ɗo Lagine. Fewndo ka ɓe wona raɗeede un peu partout e nder Afrique on. Ɓe ari Lagine, ɓe ari ɓe jooɗii ɗo. Kono mi faala en yeetaade. Ɗi scandale ji ɗi wonɗon yiide no waɗa ɗo fof, ko kamɓe yeetii mo inni fewndo ka tawi ɗo mbuuɗi alaa. Ɗaɓɓu ko jonna jamaa on, ɓe heɓa ka ɓe hilno, kamɓe tigi ɓe reeni mbuuɗi alaa circulde. CNRD gollitira ɗum ɗo non, justifia ko tawi ko mbuuɗi accii circulugol. Ah, ko ɓee ɗo woni e wujjude, ko ɗum haɗi en mbuuɗi. Ɓe gaynii ñaamude, doomi ɗin gaynii tigaaje ɗen. Fop yiya ɗum ɗo hilno. Puisque yimɓe no mari émotion, kella, kella. Moussa Cissé, kon to woni? Na o waɗiino mukkal? Ko ko wonɗon e yiide ɗo, ko marɗum ɓuri lebbi 10. o scandale, ɗi problème ji ɗo. Kono puisque on tuma hari ɓe faalanno ka e humpito, ɓe géri hakkundeeji maɓɓe ton. Et il n'y aura rien absolument tant que ɗon jooɗi. Kono ɗo ɓe suɓi hakkunde mayde nden e barminegol ngol. Ɓe inni tanaaji ɗiɗi, suɓo siloowo ƴiiƴan mo ittata wonki on. Hannde ɗo deuxième point on, transition on lannino gibi 31 décembre. Hiɓe anndi ɓe ƴoɓi ni, ni, ni. Hiɓe anndi fewndo si jamaa on immanike ɓe tun ɓe ruuya e few. Hiɓe yi'i no wowleede fii formation nouveau gouvernement. Hiɓe anndi communauté internationale o wi'i men sakkanike on ko men sakkotoo kon. Ɓay tun o waawaa réglude haa hewti fewndo hannde ɗo. Trump ari hannde kadi ko mo kala, chacun pour soi, Dieu pour tous. Hiɓe ɗaɓɓude non hannde ɗo ko ɓe jonna en wedditoɗen go'o e bilan on zéro correct, wedditoɗen e lanndugol transition on, yeggiten kañum kadi wondema mbuuɗi alaa circulde. Ɓe anndi ko en émotif. Hiɓe anndi hiɗen yiɗi trop règlement de compte. Ɓe jonna en non hannde kadi ɗe ƴi'e ɗe ŋoñoteɗen. Yeggiten essentiel on, hara en wowlaali retour à l'ordre constitutionnel mo tawata ɓe respectaali on. C'est tout. Absolument rien. Et il n'y aura absolument rien. O yiɗo article innuɗo finalement ɓe waɗi règlement on à l'amiable, n'est-ce pas? Fop ko ni wonirta. Cependant, je vais m'adresser à ceux qui sont en train de faire tout un tintamarre autour de ce problème, autour de cette situation. D'accord, c'est bien. Vous êtes en train de nous parler de scandale. Vous êtes en train de nous parler de détournement. Vous êtes en train d'envisager des condamnations contre des anciens dignitaires. Vous voulez nous faire croire que vous êtes là pour assainir le paysage politique. Vous êtes là en train de nous faire croire que vous luttez contre la corruption. D'accord, c'est bien. Depuis la création de cette CRIEF et les emprisonnements, quelle est la sentence que vous avez faite en tenant compte d'une base juridique? Prenons le cas de Docteur Diané. Sur quelle base vous avez condamné Docteur Diané? Une base juridique défendable et justifiable. Docteur Diané est-il le propriétaire de tout ce que vous lui avez attribué tout seul? Est-il vrai, de manière établie, que ce qu'avait le docteur Diané n'est pas ce que Mamadi Doumbouya a fait avant le coup d'État, pendant le coup d'État et après le coup d'État? C'est bien mal acquis. L'immeuble que lui, Mamadi Doumbouya, il a construit, vous pouvez me dire que c'est parce que tout simplement il est à la tête du groupement des forces spéciales, c'est ce qui lui a donné cet immeuble de 12 étages? Vous voulez nous faire croire cela? Quel est aujourd'hui le revenu du militaire pouvant lui permettre d'avoir ne serait-ce qu'un terrain, un lopin de terre à Conakry, sans parler d'une construction? Vous savez tout ce que vous êtes en train de jeter de cette poudre de perlimpinpin dans la tête, dans les yeux de tout le monde. Oublions Mamadi Doumbouya. Oublions ses acquisitions qu'il a faites avant d'être à la tête du pays. Allons sur cette cité aujourd'hui à Kankan, qui appartient qu'à des dignitaires aujourd'hui du CNRD, qui étaient pourtant pauvres quand ils venaient. Le pays était déjà pauvre, les caisses étaient vides quand ils venaient. La preuve en est que l'honorable Damaro a même dit que pour installer l'Assemblée nationale de l'époque et tenir la première session, il a fallu prendre de l'argent qui était destiné à la construction du siège pour payer les députés. Des députés qui agissent sans lesquels il n'y a même pas de budget de fonctionnement de l'État. On a dû prendre de l'argent pour payer ces personnes-là. Ça veut dire que les caisses étaient vides. Ça veut dire que donc le pays était pauvre. Qu'en est-il maintenant des citoyens du pays? Ces personnes venues pauvres qui avaient dit, lorsqu'il y a eu des mesures de sanctions contre ceux qui ont fait le coup d'État, Amara avait dit que nous n'avons pas de compte à l'étranger, nous n'avons pas de biens. Aujourd'hui, lui, Amara, pour ne parler que de lui, ce contrat aujourd'hui des camions pour le transport des matériels pour le projet Simandou, c'est qui qui est à la tête? Qui est en train de négocier ce contrat aujourd'hui avec des chauffeurs? Et heureusement, nous avons des audios. Heureusement, nous avons des audios et vous allez être, vous voulez de scandale, n'est-ce pas? Nous allons vraiment vous servir. Amara, cette fois-ci, tu es tombé dans un piège. Et je suis très, très, très content. Parce que cet échange que tu as eu avec ces chauffeurs, ceux qui sont venus négocier le contrat de ces remorques plateaux, pour qu'ils envoient ces remorques, pour que ces remorques transportent le matériel, nous avons l'audio. Et nous avons des preuves matérielles. Certains diront, remettez-les, balancez-les. Non, nous n'agissons pas comme ça. Vous voulez de scandale, justement. C'est lui le secrétaire à la présidence. C'est lui aujourd'hui qui parle au nom de Mamadi Doumbouya. Et c'est lui qui va racketter des chauffeurs pour qu'il y ait des contrats alors qu'il n'a même pas cette prérogative. Qu'est-ce que toi, Amara, tu fais dans un contrat de transport ? Et ça, d'ailleurs, c'est préjudiciable à Rio Tinto. Des contrats de gré à gré, des contrats où l'État a des tentacules dans l'exécutif. C'est-à-dire l'ITIE, cette institution qui régularise l'industrie extractive, vous avez du pain sur la planche. Pendant qu'ils sont en train de nous saouler avec des scandales, les vrais scandales sont entre la présidence, l'Assemblée nationale et la primature. C'est là où les scandales sont en train de faire ce commerce triangulaire. Et vous nous faites croire que vous êtes en train d'assainir, alors que vous êtes les plus grands corrompus du monde. Ce montant de 60 et quelques millions là, ça, ce n'est que la pointe de l'iceberg. Vous avez récemment pris des mesures contre les compagnies minières, allant jusqu'à fermer les locaux de ces compagnies minières. Pourquoi ? Vous pensez traire ces compagnies, leur demander de l'argent alors que ces compagnies même se doutent de l'avenir de votre CNRD à la tête du pays. Vous pensez que ces gens-là vont prendre aveuglément de l'argent, vous donner ça alors qu'ils savent que d'un moment à l'autre vous allez tomber ? Comment ils vont justifier ça ? Un gouvernement criminel, de la corruption. Vous voulez qu'eux, ils s'allient sur le plan international et qu'ils aient des dossiers judiciaires partout à l'international. Et c'est ça justement que nous allons faire. C'est-à-dire, je suis tellement à l'aise de voir que vous allez tomber dans votre propre piège. Et ceux qui vous ont fui, nous avons commencé à déballer, à faire les révélations, les vraies révélations, il faut attaquer le live. Mais vous êtes en train de taper poteau. Vous êtes en train de taper vraiment poteau. Parce que entre vous, les attaques que vous faites contre nos lives et ce que nous, nous dévoilons avec des preuves, c'est complètement différent. Faites usage de tout ce que vous avez. Vous avez vu le bateau. Ce départ du bateau, les impayés, les factures colossales que vous avez, l'incapacité de fournir du carburant, tout cela, vous n'en parlez pas. Et vous êtes en train de distraire les gens en faisant croire que c'est parce que vous voulez une nouvelle capacité. Parlons justement de capacité. L'arrivée de Dangote, parlons-en. Vous êtes en train de faire croire que Dangote est venu et que vous êtes fréquentable. Je précise que ce voyage d'Aliko Dangote, en réalité, c'est une œuvre d'Alpha Condé. Aliko Dangote visait une exploitation de ciment en Guinée, l'installation d'une usine de ciment en Guinée. Cette usine de ciment devait être faite avant que les Marocains finalement n'obtiennent la licence pour installer Cimaf et Diamond Cement. Allez-y, ce que nous sommes en train de dire, c'est palpable. Allez demander là-bas. Ces Marocains ont préféré, enfin, n'allons pas très loin. La Guinée, professeur Alpha Condé à l'époque, Padre, avait privilégié les Marocains parce que tout simplement, il y avait eu des informations qui avaient fuité selon lesquelles Sékouba Konaté, depuis le Maroc, était en train de planifier un coup contre la Guinée. Professeur Alpha Condé, sachant très bien la capacité de nuisance de lui, Sékouba Konaté, a préféré en fait se rapprocher plus des Marocains. D'abord, vous vous rappelez le nom du palais, Mohamed V. Ça, c'était son rapprochement avec le Maroc. Ensuite, le fait de donner à ces Marocains le marché guinéen, ça aussi, c'était un geste envers le Maroc pour tout simplement s'assurer une certaine, pour assurer ses gardes, on va dire. Donc, ce tintamarre autour de l'arrivée d'Aliko Dangote. C'est un dossier, comme d'ailleurs tous les dossiers que le CNRD est en train d'exécuter aussi aujourd'hui, qui sont l'œuvre d'Alpha Condé. C'est-à-dire, le rapprochement avec Kagame, c'est Alpha Condé qui avait ouvert ça. Le pont, c'est lui qui devait baptiser le pont, pont Kagame. Maintenant, dans la continuité, le CNRD est en train de faire de la récupération. Le CNRD est en train de faire de la tromperie à travers les images. Donc, sachant très bien que lui, Aliko Dangote, avait des difficultés pour sa raffinerie au Niger, et les informations et les articles existent. Il a fini une raffinerie, mais il n'y avait pas de produit pour faire le raffinage. Il a fallu que l'État nigérian, lui aussi étant dans une situation difficile avec le carburant, ils ont fait une sorte de coopération gagnant-gagnant. Je te donne du produit à raffiner, j'arrête la subvention de ce carburant, tu produis, tu vends, chacun de nous est gagnant. Sauf que Aliko Dangote sait très bien que lui, il a investi dans cette raffinerie dans le but, comme tout entrepreneur, comme tout homme d'affaires, d'avoir du gain immédiat. Alors que l'État, lui, c'est une partie payée, une partie payée en nature ou en faveur. Or, c'est pas lui ce qu'il cherche. Donc, dans sa recherche de partenaires avec lesquels travailler, le CNRD a saisi le ballon au rebond pour l'inviter à venir en Guinée. D'abord, pour réactiver sa demande d'installation de cette usine de ciment. Et là, les informations que nous avons eues, c'est que ça va être la zone de, comment ça s'appelle ça, Kolenten et Sougueta. Il y a un gisement de ciment vers là. D'autres ont dit que c'est du côté de Djandjan. Il y a aussi des minerais de ciment vers ce côté-là. D'autres ont dit tout simplement, ça va être une usine où ils produiront du ciment. Et cette usine de production du ciment sera en contrepartie de l'installation d'une raffinerie à Conakry. Cette raffinerie aura des cuves et ces cuves vont remplacer les cuves déjà détruites lors de l'incendie en 2023. Donc, c'est d'une pierre trois coups. La première, c'est cette médiatisation, donc pour faire croire que le CNRD est fréquentable, ils sont toujours aux manettes, ils sont aux affaires, ils continuent. La preuve en est que un richissime homme d'affaires comme Dangote est venu les fréquenter. Alors que c'est une démarche, c'est un dossier d'Alpha Condé. À l'époque, c'est lui, Aliko, qui était venu démarcher la Guinée pour avoir l'installation de cette usine de ciment. Et il y avait d'autres aussi projets annexes. Il y avait d'autres projets. Voilà, j'essaie de trouver l'expression qui va réellement avec. Mais en tout cas, il y avait d'autres intérêts aussi en jeu, comme des mines d'or, ainsi de suite. Sauf que Padre n'avait pas vu en sa venue entièrement une chose qui pouvait à l'époque l'arranger parce que c'était pas ça la priorité que lui, il avait, il avait d'autres priorités. Donc, ils se sont pas entendus. Mais les dossiers sont restés dans les tiroirs, les traces sont restées là. Le CNRD n'a fait que ressortir ça et profiter de la situation où Aliko est en train de chercher des débouchés, en train de chercher des partenaires pour son carburant raffiné, parce qu'il faut préciser que le raffinage, c'est ce produit-là que nous utilisons. Ça, c'est le produit fini. Alors que le produit brut, on ne peut pas l'utiliser en tant que tel. C'est aujourd'hui le problème entre le Canada et les États-Unis sur cette question de forage de ces puits de pétrole, mais l'usine de raffinage qui est le produit fini. Pour revenir au cas de le lien entre ce bateau et l'arrivée de Aliko Dangote, les informations que nous avons eues, c'est que le CNRD fait face à trois problèmes. Le premier, c'est celui d'argent, ils n'ont pas d'argent. Le deuxième, c'est celui des impayés avec le bateau, ils n'arrivent plus à suivre le rythme. Toutes les parties, toutes les portes d'entrée d'argent qu'ils espéraient se sont fermées, il n'y a plus d'argent. Or, il faut servir la population en électricité. Donc, qu'est-ce qu'ils font ? Ils nous disent qu'il y a une grande capacité qui va arriver, une façon de justifier les factures faramineuses d'électricité, une façon de faire croire aux gens, si vous payez l'électricité, vous allez avoir un meilleur service, alors qu'Alpha Condé nous avait donné de l'électricité sans forcément qu'il y ait cette augmentation sur les tarifs d'électricité. En gros, ce premier problème que le CNRD a, il veut le régler, ce problème, avec ce départ de bateau et l'arrivée de lui, Aliko Dangote. Cette raffinerie servira à fournir à la fois de dépôt, de carburant pour l'utilisation commerciale et domestique, mais aussi pour faire face à ce bateau parce qu'ils ont compris qu'ils ne pourront pas régler le problème électrique sans faire recours à un bateau. Et rappelez-vous, le contrat de Alpha Condé, on payait et puis ils fournissaient à la fois l'électricité, mais le carburant. Ils ont chassé ce bateau avec son contrat, ils ont fait venir un autre bateau où ils ont appliqué la même formule qu'à Kankan, c'est-à-dire à Kankan, il y a les groupes électrogènes qu'il faut louer, mais il y a le carburant aussi qu'il faut fournir à la centrale thermique de Kankan. C'est la même chose qu'ils ont négocié, donc le bateau revenu, il est revenu plus cher. Là maintenant, avec les factures impayées et le manque d'électricité, il chasse le bateau. Le temps pour lui de partir et que les négociations se fassent avec Dangote qui va leur fournir du carburant issu justement de sa raffinerie. Donc, il négocie du carburant avec le Nigeria, parce que maintenant, n'étant même plus crédible pour avoir du carburant à partir de l'étranger, ils doivent de l'argent à leurs fournisseurs. Il y a des procès en justice avec ce fournisseur-là. Il y a des procès en justice à l'international avec l'ancien fournisseur. Donc, c'est des successions de procès à l'international avec zéro argent. Voilà la situation du pays. Voilà la crise économique dans laquelle le CNRD nous a plongés. Et maintenant, l'autre aussi objectif, quel est l'autre aussi avantage qu'ils auraient ? Ils prétendent qu'il y aura de l'emploi. Ils prétendent qu'avec l'installation de cette raffinerie, l'installation de cette usine de ciment, il y aura de l'emploi. Sauf que Aliko n'est pas quelqu'un de bête. Ce n'est pas un niais. Ce n'est pas un nigaud. C'est quelqu'un d'intelligent, comme d'ailleurs tout homme d'affaires. Il sait jauger, il sait aussi voir le terrain. Il a promis de retourner et de faire une décision et de leur revenir. Entre-temps, le CNRD est dans une grosse merde. Ils sont dans une grosse merde. Parce que vous avez vu récemment, à la fin de l'année, comment ils se sont débrouillés pour le carburant. Il y a eu des pénuries de carburant. Vous avez vu, on vous a expliqué que cette pénurie, ce n'est qu'une façon de vous divertir. Ce n'est qu'une façon de détourner l'attention sur l'essentiel. Tout cela, qu'est-ce que nous voulons vous dire ? Le moment est venu pour le peuple de Guinée d'arrêter cette saignée financière. Ceux qui sont en train de nous montrer ne sont que les petits voleurs. Aujourd'hui, le CNRD a rapatrié de l'argent partout dans le monde pour aller acheter des maisons. Et ils sont en train de signer des contrats gré à gré. Ils sont en train d'être au four et au moulin. Ils sont partout dans les contrats de Simandou. Djiba Diakité, c'est devenu un millionnaire en dollars alors que les militaires et les citoyens, les fonctionnaires n'arrivent même pas à avoir accès à leur salaire. Les militaires aujourd'hui, c'est le sauve qui peut. Parfois, il faut organiser du kidnapping, du braquage, du brigandage et de l'extorsion pour pouvoir payer certains hommes en uniforme. Tout ce que vous voyez là, ces kidnappings, ces attaques à main armée, ils sont derrière parce qu'il faut les nourrir. Certains, on leur donne même la carte blanche pour leur dire, allez chercher à vous nourrir. C'est comme aller à la chasse, allez vous nourrir. C'est ce qu'ils disent. Donc, en gros, ko mi faalaa on yeetaade jamaa la Guinée. O yii déjà ɓe fuɗɗike on waɗande o communication ji fii délestage. CNRD e wowlu goonga o. Mbuuɗi ɗi lanni no heɓi no duuɓi ɗiɗi, giɓi mbuuɗi lanni. Tola no yimande on ɗo inna wowle, dites la vérité, dites la vérité. Kono puisque han jooni si mi wowlii ɗon sikka ko sama kala, jooni non on fuɗɗike yiide, na hitaande nde muluku moɗa to ni wojjata. Ɗi scandale ji ɗo wotta on komantuɗi few. Moussa Cissé waɗino paɗal neeɓi. On naniino ɗo kañum kadi fii affaire, ɓaya on honno Bayla Liyo. Ɗii ɗoo piiji fof ko mbuuɗi détournaaɗi hakkunde présidence on e ɗii ministère ji ɗon ɗon e yiide ɗo, primature on, kañum e assemblée nationale on. CNRD jaɓaali han jooni yeetagol en ɗii 500 millions ji ɓe wi'uno ko fii waɗugol infrastructure. Na ɗum ɓe annonce no ko infrastructure keso hombo yi'uɗon mo CNRD waɗi. Woni ko électrique, woni ko hospitalière, woni ko éducative. Ko ɗum CNRD waɗi kesum, laawol kesol ngol ɓe waɗi. Hara naa ko Alpha Condé waɗi. Ɓe ari ɓe lanniti on dossier. Ma hara naa contrat signanooɗo ado ɓe. Yeetee lan hannde ɗo ka commentaire ji nde ɗi yaltitoya mi yoya ɗi. Yeetee lan ɗo. Absolument rien. Ko ko ɓe yoɓu non fonctionnaire ɓe 2024 on ɗo ko ɗiɗo ɓe ɓokkitori. Ɓe sikkuno ɓe heɓayno mbuuɗi ka feccere hitaande nden. Forum mo ɓe waɗuno on to honno Dubai. 7 millions ji ɗi ɓe fodanoo ɗum ɗin. Ɓe waawaali hennaade parce que ko fodoore waɗanoo. Ɓe immino kadi ɓe yehi yiidoygol e forum on Chine ɗo, heɓugol mbuuɗi. Ɗon kañum kadi, ɗo mi wowlata ko on mbo, jui ko jui ɗon rôle mo waɗi on ɗon, haa tawi ɗin mbuuɗi ɗon, ɓe hoolaaki ɓe fii jonnugol ɓe. Banque mondiale on. O yii ɗon kañum kadi ko Abdou Latif yeeti en ɗon ka ɓe fokkitanno ɗon, parce que mi jogaaki ndin ɗon kaydiiri ndin fii innugol voilà hino ɗo preuve on, wonde ma ɓe yehi ɗon ɓe heɓi refus. Banque mondiale on inni ñawlataa ɓe mbuuɗi. Finalement, ko avance de démarrage on, dépôt, ticket d'entrée, mo Rio Tinto jonni ɓe on, de 100 millions de dollars, tawɗi finalement ko 99 ɓe hendi. On 99 millions ɗo haa weetango hannde ɓe yeetaaki en ko ɗo ɗi mbuuɗi yehi. Ko ɗum ɗo woni kadi gollira. Aliou Ba no tawaa ka o naadiraaka kaso fii ko o memmini fii nden temmeere ɗo. Fii ko wowli fii ɗin mbuuɗi. Hannde ɗo ɗin nayi wowli fii mum few. CNRD faalaaka e ɗin wowle fii muɗum. Parce que ɓe détourni ɗin ɗo. Ko ɓe yaltinan on ɗo piiwoy toso koy. Ka ɓe woni e wiide kaari nangi fii on ɗum. Fii yo ɓe justifie wi'ugol ngol ko ɗum ɗo haɗi yo mbuuɗi no sirkila. Doomi ɗin gayni wujjude mbuuɗi ɗin. Ko ɗum ɗo keesji ɗin wiidi. Ma ñande non audit waɗa ɗo, ma inna non hannde kadi non jooni mi waawaa yoɓde fonctionnaire ɓe ɓen. Ko wi'ugol ko ɓee ɗo ñaami salaire ji mun ɗin, ko ɗum haɗi mi waawaa yoɓude. Ka ɓe naatuno ɓe wujja tun. Milliardji, milliardji, ko honno goɗɗo waawiri ɗi no waawa wonde e nder valise? Yeetee lan, hakkil. Si ɓe innay si seede Alla, hakkil no ñaawa. Hakkunde mon e Alla. Ɗi milliardji ɗi nanɗon ɗo fof no wowle fii mun. Hiɗen annditi tan Alpha Condé, valise mo 20 millions nanngaama Sénégal, n'est-ce pas? O nanngano e yiwno ɗum ɗon, ɗin kadi nannga. Yeetee en ko honno CNRD waawiri yaltinirde 30 et quelques millions. Si ko goonga ko ɓe wi'i ɗon ko. Ɗin ko honno ɗi yaltinirte e nder compte? Banque centrale on waawa ronka ɓe naɓande message inna kaari yaltini ɗi mbuuɗi ɗo yeetee men. Fewndo ɗon yi'i ka Chérif Ba wona wi'eede pour 10 millions ɗi tawata o naɓii ɗi. Mo reconnaît o naɓii ɗi kono o wowli wondema ko consigne o jonna yo naɓu ɗin mbuuɗi. On jonnuɗo ordonnateur jo on innuɗo on débloqué ɗi mbuuɗi ɗo yoɓe ɗi nokkel kay. Annditen banque centrale no yo banque normal on. C'est-à-dire, an ko an woni client on. Hiɗa udditi compte ton. Ko ya ar tawa banque on inna miɗo ñawli mbuuɗi kaari, yoɓanee lan ɓe. On wonɗo gérde compte maaɗa on, a jonnay mo woni mot de passe on, ma jonna mo autorisation signa wonde ma ɗi mbuuɗi ɗo yo yoɓe. Si mbuuɗi naati kañum kadi ara inna mbuuɗi naati ɓe lanndo ma ɗi honto ɗi iwi, wowla ko honɗum ɗi yoɓana. Ko non kadi banque centrale on kadi fonctionnirta. Mais à un autre niveau différent. Responsable ɓe wonɓe ton ɓen non, parce que normalement a haana argol uddita compte ma en personnel e banque centrale, no ɓe wiiri non ko banque centrale, ko suudu mbuuɗi njandu ndun non. Ndu tawata ɗiya cuuɗi luttuɗi ɗin fow ko ɗon humi. Ko honno ɗi mbuuɗi ɗo fow gouverneur jo waawata yaltinirde ɗi? Ma ministre jo woni ko wonɗo budget, woni ko wonɗo plan ma ka woni wo, yaltinta ɗi ɗo ronka anndeede. Pire, oo ɗo waɗa ɗi e nder saaku yaltida e majji. Ƴettee lan ko honno ɗum gasirta. Aéroport ji ɗin eɗen anndi ɓe yeetoto ma, si a jogii ɓuri 10 000 dollars, ko ya yeeto ɓe ɗi déclara ɗi si ƴawda e majji e avion. Ɓe naali ɗi ƴawata, kono a wowlay ɗi. Ɓe annda hara duwa non no anndi fii majji. Jooni non ko haala miliyonji, miliyonji e miliyarji wona yewteede fii mun. Ɗiɗo waawa yaltude hara goɗɗo annda. En fait, mi faala en yaltu e o émotion, mi faala en yaltu e o fijindaaro ndu CNRD woni en e waɗude. CNRD ko jooni non woni e reconnaissande jamaa on wondema mbuuɗi lanni. Kono ɓe faalaaka reconnaissude anndon. Ko ɗum waɗi fii o bateau ɗo, ɓe inni on bateau on yaay woni fii o bateau goo kañum kadi aru marɗo plus grande capacité. D'accord. Kono argol makko kanko Aliko Dangote, ko ɗum addi mo? Yeeto on ɗum ɗon. Ko honɗum kadi woni ka ɓe woni e négociude fewndo ɗo kañum CNRD? CNRD ko récupération woni e waɗude. No yi'irɗon naanen e yewtino fii Trump ko woni e waɗde kon. Kanko kadi ko yo waɗu ɗi image ji, waɗa ngin communication wi yimɓe fow yi'a ɗum ɗon. E yiɗo fewndo o yaltituno ɗo, o weeɓodi e kañum Kagame. On tuma fow innano kanko, ye, o faamotiri kawane lammi. Anndi enen hiɗen weli haa impressionnude. No weli fii haa yo goɗɗum yaltu tun hannde kadi si yi'i ɗum ɗon ara e lammi. Hannde ɗo ɗon nande fii Kagame no yewteede. No gasa no mi wowlay ɗum ɗo tun, ɓe yaha ɓe ɗaɓɓa no ɓe pargitira kañum kadi no ɓe faamotirira e makko. Fii yo yaltutu kadi wi'a relation ji ɗi no moƴƴiri ɓe. Awa ni fonctionnaire ɓe, Rwandais ɓe e Marocain ɓe ino nannga Lagine. Wonɓe ka domaine de mine. Ko tawata ɗum ɗo ino créé fewndo ɗo ni incident diplomatique entre Lagine e ɗi pays ji ɗo. Woɓɓe ino tawa e maɓɓe tawɓe ko anglais ɓe. Fii affaire toujours o mine o. Ko ko wona négocier. Ni Kagame weltaaki ɗum. Woni ɓay tuma mari ko woni e gérde kon fewndo ɗo ni Congo, ko ɗum haɗi fewndo fii ka Lagine wo. CNRD wowlanta on fii ɗum ɗon. Parce que ɓe anndi hakkille mooɗon ɗen, salaaji mon ɗin no darii, o image ka yiwnoɗon ɗon, oya immike yehi Rwanda, oya kañum kadi mo Rwanda on immike ari initiraama hay pont. Ko ɗum ɗo onon wonɗon e yiide. On anndaa ko woni ley kon. CNRD kañum hendike ko faalanoo ko waɗi ngin battage médiatique wiɗon. Fow hoolike ɗum non. Awa fewndo ɗo ni kañum kadi ka Aliko on, Ko ɗin dossier ji ɗi tawata Alpha Condé, Aliko Dangote hari no négocier no fii heɓugol. Yiltiti en 2017. Alpha Condé immino yehi Nigeria, yiidoygol e homme d'affaires nigérien ɓe ɓen ton. O wowluno on tuma o inni wo Afrique no duwa heɓude 50 ou 100 Aliko Dangote. Ɗaɓɓite on article on yi'ay mo. On tuma o yiiduno e homme d'affaires nigérien ɓe ɓen, ɓe wonno ɗaɓɓude ɓen no ara financira Lagine. Aliko yeeti mo inni kañum hino waawi gollude goɗɗum Lagine, kono ko o yii ko domaine ji tati. Domaine énergétique, ɗum ɗon non tawi déjà o faamotirino ɗum ɗon e Turc ɓe ɓen, o waata jonnude ɗum ɗon goɗɗo. O inni domaine ɗum a moƴƴingol, ɗum a honno usine, ɗum a honno domaine ɗum a honno usine ji ɗin, o inni woy mo faala investissade ka ɗum a ka ciment. Ciment on non, Alpha Condé, fewndo Seeku Ba e jooɗoyi Maroc, woɓɓe yeeti mo, service de renseignement marocain ɓen, ɓay ɗum ɗo jooni ko pulal mi wowla mi jonna détail ji muɗum. Ko ɓee ɗoo noddi mo inni, a, ɓe tanƴinike goɗɗo ino faalaa waɗande mo kuu iwi ka leydi makko. Ɓay non mo ƴoƴƴi o gire waɗi enquête ji ɗin haa o anndi ko Seeku Ba Konaté. Mo anndi non on weltaaki ko tawi kon wi'i récompense aka no duyra non après transition. Ɗum ɗon o humpitinoke. Fii non yo ɓeya continue toujours wallitagol mo, hara jaɓaali ɗum iwrira ka leydi ɗon. O ƴetti, o jonni ɓe joƴƴingol ɗi usine ji ɗi annduɗon ɗin, Cimaf, e ɗum. A ɗum ɗon non déjà, hiɗen anndi hari waɗiino ado 2015 on. Joƴƴingol o usine Diamond Ciment e Cimaf. Ɗi usine ji ɗi wonɗon e yiide fewndo ɗo ni tellen Kagbele. Ko Marocain ɓe ɓe. Si ɗon annditi innitirgol Palais Mohammed V on, ko kanko Alpha waɗi ɗum ɗon. Ka waɗunoo ɗum ɗon non, o faamotiri e maɓɓe kamɓe Marocain ɓe ɓen, tawi o waawataa jonnude Aliko on contrat mo Aliko faalanoo arde joƴƴina ɗum ɗon. Ɗum ɗon non ko proche jo makko tigi mi yewtidi e mum, explique an ɗo lan. Innimmi hannde ɗo himo ninsi ko honno hannde o jonna ɗum Aliko Dangote. Troisièmement, Aliko har no faalanoo port on. Hari mo faalanoo hendaade port on. On port ɗon kañum kadi tawi o jonni mo kañum Turc ɓe ɓen. Hino ɗo dossier ji ɗi tawno Aliko ɗin no visi Lagine. On tuma hara na domaine carburant on kanko o wonno. Kono puisque o hendaaki dossier ji ɗi lutti ka nder terroir ji to. Hannde ɗo non CNRD ɓay bloquike. Ko ɗin dossier ji ɓe memmintini, ɓe profiti ɗo kañum kadi ko tawi kon kanko Aliko. Ɓe anndi o moƴƴinino raffinerie. No gasa o yi'ay on reportage waɗaaɗo ka tawi hino raffinerie on, kono honto ko raffinete kon? Ko ɗum woni raffinerie. Hino wayi wa si a inni hiɗa moƴƴini teme. Ɗen teme ɗon, ko jinjan woni ko siiwetee ɗon. Moƴƴinaa fow ko honno siiwirtee non fow jooɗoɗaa. Moƴƴinooɓe non jinjan on, ko e ɓe yaw ɓe addana ma ɗen jinjanje kecce ɗen, yahaa non duufaaɗe ɗaa, waɗaa non nder ɗon hannde kadi siiwaa. Jinjanje ɗen tun ɗe ƴakkotaako haray ɗe welaa, haray no wuli. Ɓen non addooɓe ɗum ɗon, yeeyooɓe ma ɗum ɗon, ko ɓen ɗon woni non hannde kadi on pays Nigeria on. O moƴƴina non raffinerie on, kono o alaa puits ji ɗin ka yaltintee ɗon, ka ƴoogetee ɗon. O wonti hannde kadi blokiiɗo. Il a fallu kanko Tinubu ɗo, yo ɓe waɗu hannde kadi ballal, ɓe wallitoo mo, ɓe addana mo non jooni produit on, ɓe jonna mo ɗen jinjanje, ko misal mi woni e jennude kecce ɗen. Fii yo waɗude ka nder miran, o siiwa ɗum ɗo haa wonta hannde kadi jinja yareteeɗo, haa wonta ñaaka ñaameteeɗo, ko ɗum ɗo non wontata hannde kadi o carburant. No gasa o yii balɗe ino feƴƴi ɗo, maa lebbi ino feƴƴi ɗo, crise pétrole wannoo ɗo Nigeria. Maa o yii ka citerne je woni e huɓɓude, wara yimɓe. Ko parce que hannde ɗo prix carburant on satti, ko honɗum no waɗi ɗum? Camion État nigérien on hari subventionné. Si litre on, par exemple, ko 7500, kamɓe tun ɓe yoɓa wano 4000, hara ko 3000 hannde kadi wonɗa yoɓude. Ma a yoɓa 4000, kamɓe ɓe yoɓa 3000. Jooni non ɗin 3000 ji ɗon ɓe inni ɗi sattadi ɓe. Ɓe waawataa yoɓude hannde kadi. Ɓe acciti jooni non hara prix on ka 7000, ko jamaa on tun yoɓata on 7000, no gasa ɓe yoɓa 6500. 500 ji ɗin wona ton frais woy, faux frais woy waɗoowoy koy. Aliko non waɗugol ɗum ɗo, État on wii jooni aw menen men wallitoto ma, men wona ɓen addooɓe jonna ma produit brut on, kono men accay subventionnugol ngol. Donc, en réalité, wallay mo kala. Wallay pays on, fii wata manifestation ji waɗu, sabu ko tawata ngurndan ɗan no satti kon. Walla mo kanko kadi Aliko heɓugol produit brut on. Donc, ko donnant-donnant mo kala e maɓɓe nafay. Mais il y a un problème qui va se poser. Ɓe jonni mo produit on. Ko yo waɗu raffinage on o yeeyita ɓe. Kono ɓe ittay ɗon kamɓe kadi coggu ko tawata ko kamɓe jonni mo on. Ɓe itta ɗon non kañum kadi ko tawata taxe ji mo haanunoo yoɓugol. Donc, o wata rentabilisirde usine makko on, wasi ko kanko nun jonnano tigi ndun couleur ka ƴoogata ɗon, o ƴoogana hoore makko, o waɗa ka nder ɗum, a ɗaara ko kanko woni remoowo, hara processus on fuu, opération on fof ko kanko woni. Mais nasi ɗon faamude moƴƴa ko woni expliquude. Ko ma o heɓa woɓɓe goo soodooɓe tawooɓe ina ɓe yeeyi mo ko woni e gollitirde ko. Si ɗa yeeyide lan ɗo jooni goɗɗum ko tawata, ko min jonnuma ko moƴƴinirɗa ɗum ɗon ko. Ko Africain ji tun waawi jaɓugol yo bauxite naɓe, aluminium e alumine, alumine e aluminium moƴƴine. On aluminium adde yeeyite lan, on mirama mo woni e soodude ko satti. Parce que a reena an processus on no yehiri. Ɓeeɗa non kanko e mo andi, si o yeeyitii ɓe kamɓe, ɓe andi ko jelu o ɓe jonnirnoo mo. Hiɓe waawi wattude ɗon kañum kadi calcul on ko jelu processus o, donc o heɓirta non intérêt on. Ko ma o heɓa woɓɓe goo tawooɓe ɓe jonnay mo woni kaas on, parce que ko mbuuɗi makko waaliɗi o ƴetti o naadi e ɗum ɗo. Donc nii nii mo ɗaɓɓude ɓen soodanooɓe mo. O humpitike non Lagine hannde ɗo no mari problème fourniture, no mari problème mbuuɗi. Justement non ko honɗum CNRD faalaa ko wi'ugol, menen men jonnataama kadi mbuuɗi ɗin forcément. Kono meɗen wawma udditande ka heɓataa ɗin mbuuɗi. On usine mo faalanoɗaa, ar men jonnete kañum kadi jooni janjan. Ma men jonnete suugeta, no ton ka ciment woniri. Ma a'a, ar moƴƴinaa on dépôt, waɗaa raffinerie on takko ɗon. Yeeyaa ɗii peeyiji wonɗi takko ɗoo fof, menen men gollitiray ɗin cuveji maaɗa ɗon. Non seulement carburant mo wonɗaa e waɗude on, men sooday mo, men waɗay on centrale thermique. Non seulement otooji amen e population amen on heɓay ko gollitira, mais en même temps ɗin usineji ɗi wonɗaa e waɗde ɗon, men heɓay gollooɓe, gollooɓe e ɗin idiiji. Mi anndaa si on faami, en fait, arnaque mo woni e waɗde o. Mais ko ɗuma ko supercherie ɓe woni e waɗude. Dangote feeta, c'est sûr, o heɓi opportunité ko woni e ɗaɓɓude. Kono ko onon population on jooɗoto haa ɗum ɗo laatoo ma ronka laataade. En gros, ko honɗum mi faalaa en yeetaade fewndo ka tawi ɗo nii, woni 1 heure de temps exactement. Imme. So on jooɗike ɗo CNRD, ɗon anndi ko nii toujours CNRD heɓirta difficulté. Mi ara mi wowlana on ɗo, mi nanii nii ɓe ɓitti. Ɓe yaltina goɗɗum, ɓe pawlita ɗum de n'importe où, de nulle part. Ɗen balɗe ɗon heɓon ka hilno ɗon, ɓe jonna on ƴi'e ŋoñoɗon ɗen ɗon acci ton teewu ngu. Sénégal fellaali finkaari hay wootiri daɗagol France. O yii ɗo article mo Thomas Dietrich waɗi on anndini, CNRD hino finansireede fewndo ɗo kanko Macron tigi. Ɓe jonni ɓe mbuuɗi ɗi tawata. O yii ɗo déjà ka ɓe jonni mo wo ko satisfecit l'homme de l'année. Ko homɓe non jonni mo ɗum? Guinée News. Ɗum anndi non mi yeetinoke en Guinée News hino lansude télé mo tawata ko CNRD woni ko financé mo. On tuma hari on n'avait pas toutes les informations no mi wiiri on non. Jooni non Thomas ari wowli ɗum ɗo. Ko tawata hino corrobori kon ko mi yeetino on ɗon wondema CNRD no udditude chaîne remplace. O yiɗo ko ɓeyni wo ko rénovugol installation ji RTG ɗin. Mi anndina en non RTG ko don chinois. RTG on paanuno e saa'i. Ɓe arno ɓe tawi équipement ji ɗin fof ko chinois. Wawɓe gollude e majji on fof kañum kadi ko chinois ɓen. Jooni non, est-ce que kañum France ari fii récupérugol ɗon kañum ɓe ittay woni ɗin installation ji ɗon fof? Kono est-ce que bâtiment on mo tawata ko hay MiG on ari duɗɗike e makko, bâtiment on bonaali sabu ɗum ɗon? On ɗon bâtiment kañum, France kañum kadi sooditay mo juuɗe maɓɓe. Mi faalaaka yewtere nde yo juuti pandi, parce que mi wowlino haa mi ronki. Mi wowlino haa mi, min si on haaɓaali ko ko moni arde wowla toujours e mooɗon, halɓa e mooɗon. Min mi haaɓi. Sincèrement, mi haaɓi fes ko mi arata ɗo mi yewta on kon. Sincèrement. Parce que j'ai l'impression ko yiɗuɗon, parfois mi jiɓoto si Guinéen jon hina o sadomaso. Ɗum anndi ko woni sadomaso? Ko goɗɗo tawo o heɓi plaisir wo, o heɓi dakamme, o weltike wo, tuma o sonja, ko tuma o ɓucca, o welto, ko tuma o utta, o welto, ko tuma o ŋata, o welto, ko tuma o weela, o welto. Miɗo huli haa wota taw ko non Guinéen jo wayi. En tout cas, onon ɓe mi woni e yewde ɗo ɓe, ko non nandanɗon lan. CNRD ko ko woni e waɗde ɗo kon fof, encore une fois, mi répéta. Ko yen yeggitu yimɓe 300 e goɗɗum ino maayi e nder stade, ko tawata ɓe ñaawiri ɗum capitaine Dadis Camara. Yeggiten ɗum ɗon, ronken immaade daranoo fii mum. Ko ɗum si mi wowli fii nde mojobere nde innoɗen ɗo, nde nani fii muɗum justice pour Bah Oury. Ɓe waɗi golle ɗe tawata kamɓe, miɗo habbi haa responsable maɓɓe on ara ɗo yewta. O wiyay tawon ko piyun kun alanaa wonanaa toso kun ni wonde yimɓe seeɗaaɓe ni e moto. Anndi ton CNRD waru ari jooɗi e laamu. Ɗii jentiji fewndo ɗo hannde wonɗi ɗin Afrik fof, hay gooto e maɓɓe waraali fii yo ar jooɗo. Ɗum ɗo tun yonii no tawirta ino weli fiyaa no raɗora ɗen ɓe. Go'o. En yii fewndo hannde ɗo ni Trump ino nattirde yimɓe fii yo taw hara ko goɗɗo ɓe dooli, debbo, ɓe dooli mo. Hannde ɗo ko njelo ministre ɓe CNRD, moine ɓe muɗum, preuve ji heɓi wonde maɓɓe violi rewɓe, ɓe reedini woɓɓe, ɓe bonnini woɓɓe deedi, ɓe dooli, ɓe waɗi ko ɓe woni e waɗde kon fewndo hannde. Ko preuve ji jelu jogiɗen ɗum ɗo. Ɗiɗi. Tati, hiɗen mari hannde ɗo vidéo wonɗo e circulde ka woɓɓe woni e wiide nous sommes formés pour warugol. E yii ɗum ɗon. Ɓe inni ko ɓe machine ji warooji. Ɗum ɗo yonii fii yo taw hiɗen waawi immaade daranoo ɓee ɗo. Tati. Nayi, hiɗen reeni fureeji ɗi Mamadi woni e daasude e nder vidéo ado arde ka laamu. Tawɗi ɗii ɗoo kañum kadi e yiyaali Assimi Goïta no waɗa sifa ɗum ɗo, e yiyaali Ibrahima Traoré no waɗa ɗum ɗo, e yiyaali Alpha Condé no waɗa ɗum ɗo, e yiyaali oya honno, Tiani no waɗa ɗum ɗo, e yiyaali Tumba no, e yiyaali ɓee ɗoo fof no waɗa ɗum ɗo. Ɗum ɗo hannde yonii fii yo kanko Mamadi yo taw à l'international hannde ɗo haray no ɓe marnoo ka ɓe hilni. Et par-dessus tout, France no ɓaawo oo ɗo, France ɓen tawɓe hiɗen anndi goɗɗo portanaama plainte mo tawata na citoyen français jo. Ɓe ñaawi mo ka leydi maɓɓe ɗon. Crime jo no waɗude un peu partout dans le monde, ɓe ñaawa ɗin ka maɓɓe France ɗon. Hannde ɗo ancien président jo maɓɓe hino ñaawa, hino waɗa kaso. Kono Mamadi Doumbouya e hoore ko waɗi ɗo ko fof hay gooto alaa meminaade, surtout ɗi organisation e association ji wonɗi France fewndo hannde ɗo ni. Onon kon no waawirɗon faamude ɗum ɗo? Yeetee lan. Kono ene waawirɗen jooɗaade e ɗi opportunité. Yimɓe ɓen ino wawi wa yarnaaɓe coofe babbi. No woni ɗon, no acciti ɗon, no deƴƴi, no wonti mummunte fanki. Accee fii non fii Alla. Ene, ko laabi jelu mi yettoo en. Alla tippotaako ka woni ton ara waɗana en golle meɗen ɗen. O waɗanaali ɗum ɗo annabaaɓe, o waɗanaali ɗum ɗo nelaaɓe, o waɗantaa en ɗum. Ene, ko laabi jelu mi yettotoo. Ɗii mondiji fof, ɗii organisation international ji ɗi wonɗon yiide ɗo fof, ɓe arata, ɓe hu'ana yimɓe faabo e nder galle ɓen hino deƴƴi. Solon waɗi wo tuma faabe hu'a. Enen non eɗen jooɗii comme si rien, rien, rien. Ko yewteten ko kaari no seedi e ɓeyngu muɗum. Kaari no ɓorni montre kaarijo. Kaari no darni ngal otowal. O yimoowo ɗo no waɗi ɗum ɗo. O ɗo ko ɗin piiji tun enen yiɗude. En wowlata jamais ko woni essentiel. Ɗe balɗe ɗo mi yi'uno yimɓe ino partage ɗo wondema goɗɗo ino nawni. Ɓe inni o tola ko honɗum wi'uɗaa ya yewtu fii ɗum ɗon. Mo mari wo ko, mo mari nawnaare nde tawata nde hisata. Mi alaa e wolde mi répéta e ɗum ɗon. Finalement, après, kon ko ngin vague wi, kon ko sendito. Anndi yimɓe ɓen, ko mi faami, ɓe senditata ka moƴƴere woni. Ɓe senditata ka nafa woni. Ɓe senditata ka tawata ko bonne nouvelle. Ndaari hay nanen ka monno waɗde live on, fewndo tawno ko monno wowde ko hulɓini, hulɓingol yimɓe. Ndaare nombre on tuma wonno ɓe ndaarde ɓe. Si mi arno ɗo mi nange wowlugol ko moƴƴi. Ah, kaari no jombi, kaari no jiidana. Ɓe arano ɓe tawa c'est pas important ɓe ndaarata. Kono si min ni goɗɗo eno banti nene mum, goɗɗo eno njaati yaaye mum, goɗɗo eno reedini ɓiɗɗo muɗum. Ɗiɗo piiji ɓay ko kaawakeeji ñidduɗi, ɗi tawata hay hunduko suusata wolde, sakko noppi tuna jentito ɗum ɗo. Ɗiɗo jamaa on no yiɗi sendugol ɗi. Goɗɗo ino waɗi accident, jungo makko ino taƴi, ɗum ɗo ino hulɓini yi'ugol, hiɗo yiɗi sendo. Si tawno tun Facebook alaano blokude ɗin image ji, hannde ɗo harayno ko ɗum tun wonno ɗon partage ude. Kono goɗɗo ino dankaade kullum, no hollude wondema otowal tappi kullum, ko honno kun kullum dankorte haa kun daɗa, on senditata ɗum ɗo. Nge yiite sumunge ngen ɗo fof Californie, en yii ka kulloy wona walleede, yo koy daɗu. Lagine ko yimɓe woni e mayde e nder giiteeli. Cuuɗi mun bonnee ɓe raɗee. CNRD alaa dankaade ɓe yimɓe wuuruɓe ɗo. Ɓe yimɓe tawɓe ɗo ko banu Adama. Portooɓe inna ɓen ko heeferɓe, ino dankaade kullum. Fewndo giiteeli ɗi woni e huɓɓude, organisation e association ji moƴƴinaa fii argol, ƴetta koy barewoy ɗo, taw koy joom mun doguno, acci koy ɓaawo. Ma joom mun tigi mayno. Ɓe récupéra koy ɗo, ɓe ñawndira kun gootun gootun. Ɓe wattana koy ko heɓa yimɓe hesooɓe dankotooɓe ɓe. Hannde ɗo enen ɗen mari paykoy wonkoy jindude Conakry, waaloowoy e tarawje, worɓe e rewɓe. Bandi ala doola ɓe, bandi ala hendooɓe naɓa yeeyoya. Goɗɗo immotaako inna paykun hino waali e taraw mahin dankoɗen kun ɗo. A yi'ataa yimɓe no waɗa ɗin, si ɓe waɗii ɗum ɗon ko yiingo. Ko waɗugol ngol tawa koye fow yi'u komanta kaari no moƴƴi, ndaari kaari no woni, on waɗirta ɗum ɗo jamais sutura. Mi wowla ɗum ɗo non fii yo inne, wonɓe e waɗɓe ɓe no moƴƴi. Allah no inni, waɗee moƴƴiri nden sirran wa alaniyatan. Waɗiree gunndoo, o adori ɗum ɗon. Kono waɗee kadi alaniyatan, ewnee fii yo woɓɓe yi'u jemba ɓe waɗa. Donc toŋaaka few, yaltintingol ko moƴƴi kon holla. Ko wi'a, "Wa anfiqu mimma razaqnakum sirran wa alaniyatan." Faggee yoga e kon ko men okkori on, no gasa ayewal ngal hara naa non ngal ardiri forcément, kono no inna, faggee e nder kon ko jonna, naa ko fow dey, waɗon sirran gunndoo, o addini ɗum ɗon taw, si on waaway waɗude hara junngo ñaamo waɗungo ngon, nano ngon anndataa, ko ɗum ɗon ɓura rerɗineede. Kono bonaa si on waɗii kadi on yaltintinii, parce que kon ko yaltintinɗon ɗon, si tawi naa manti waɗirɗon, goɗɗo yi'ay sabu ɗum ɗon, kan kadi o yi'a moƴƴere nden ko honno nde waɗirtee, yimɓe ɓen jemmbindiray. Wonkii ko yiɗu ɗum jemmbondiral. Wonkii no yiɗi ɓurondiral. Mi ƴettana en ɗo e misal. E nder juulirde, en tout cas, juulirɗe min ɗe mi yahata ɗe, mi yi'ay wonde ɓe inna bon juulirde nden no hatonjini e 10 000 dollars. Ko mbo waawi immaade ɗon itta 1000 dollars. Ɓe suuɗataa, ɓe immoto ɓe towna junngo ngon, on tigi daroo. Ɓe inna, "Ko honno wi'eteɗaa kaari?" Winnda ɗon innde makko ne. Si ɗuma o lannii ɗo, o faamotiri e makko. Ko mbo kadi goɗɗo goo kadi immo, heɓee ɗon haa ɗiɗo maa tato, inno ɓe ɓen mi waɗay 1000 dollars. Ɓen ɗon ko honɗum waɗi si ɓe yaltintini, ɓe accaali haa gayni ɓe ari ɓe wowloy? Ko parce que o atiiɗo immaade o wi'a mi waɗay 1000 dollars, o holli jaka goɗɗo no waawi waɗde 1000 dollars. Hay si non ko faamotiraaɗo, hara ko ɗimmoojo maɓɓe waɗi. Kono sabu makko goɗɗo goo yi'ay jooni jemba wi'a, "Eh, si kaari waawi waɗde ɗum, min kadi mi waaway waɗude, jaka no waawi waɗude." Neeɓataa ɓe innoya ko hombo waawi waɗde 500 dollars. Ɗon kañum kadi yi'on 10 no immoo towna. Parce que ɓe waawataa no 1000 on, kono ɓe waawi 500 on. Ɓee ɗoo kadi immoo fow yi'a ɓe ka nder juulirde to. Ɓe innoya ko hombo waawi waɗde 100 dollars. Ɗoo kañum kadi yimɓe 100 immoo waɗa. Jooni non calculez ɓee tato ɗaa ka 1000, e ɓee 10 ɗaa ka 500, e ɓee 100 ɗaa, sa hawtindiri ɗiɗo o hoora heɓike jelu. Neeɓataa ɗa 10 000 ji ɗin timmi. Ɓe innoya hannde kadi bitaaqa ɗin kala wawɗo. Hino ɗaa jonneteeɗon, yehee jonnoyo mo. Fii on ɗum ɓee ɗoo ɓe yaltiti e kene yo ɓe yi'e. Alors que no innano sirran. Ko parce que alaniyatan on kañum kadi nafay. Ɗum ɗoo fof ko ɗum mi faalaa e yeetaade. Ɗon anndi ɗi live ji ɗi waɗeten fof en hawtindira e woni. Ko pédagogique, ko jannugol wonɗen, anndingol e anndintingol. Mi anndinay non, mi jannga mi ɓuri hay gooto, ko ɗum waɗi o yi'a miɗo falja ɗo moƴƴe. Ka ayeeje, ma mi falja ka datji, ma ka yewtere tigi mi falja. Nde ñande miɗo innude ɗo, ko balɗe 7 ɗo, min balɗe 7, min lebbi 7. Goɗɗo faljitimmi, min mi sikki ko wonno wowlude ko balɗe ɗen, ko mi woni ko wiide de dimanche à dimanche, ko balɗe 7. Jaka ko lebbi 7 mi wowli. Ko nde mi ndaaritoyno live o, mi yii ko lebbi 7 mi wowli. Neɗɗo faljay. Ko wowloowo non faljata. Ko ñaamoowo lan ɗan kadi yeggitata. Bref, kono mi faalaa yeetaade en ɗo ka tawata timmi 1 heure 11 minutes pour me résumer. CNRD ɓittike. Leydi ndin darike. Ko ko wonɗo yiide ɗo scandale, wota on commento fes. O yii déjà ɓe waɗay ɗum ɗo woni ɗo haa jamaa on commenta ɗon nde wootere ɓe waɗa puf ka leydi. Onon non on yaltinay annuyeeji mooɗon ɗin. Nango wi'ugol, "Nangeeɓe, ko wiiɓe ɓen ni, ko nii e nii, wowlon ɗon yaltinon fi," ko ɗum ɓe faalaa hollude. Ɓe holla non yimɓe maɓɓe ɓen, ɓe inna o yii. Ɓee ɗoo fof ko ɗum ɗoo habbii on waɗu. Ɓee ɗoo fof ko nii ɓe añiri on. O yii fewndo woɓɓe fuɗɗike naɓude débat on wi'ugol ngol, ko Haute Guinée ɓurata wujjude. CNRD no waɗde goɗɗum. Hiɓe gollude nii nii. Mi yii kañum kadi ɗoo ka diverji, mi yeggitayno jooni no wi'ee. Ɗum ɗo mi wowla hay mo mi yi'o ko Amat Tidiane. En anndi Amat Tidiane no wakkili moƴƴa waɗugol communication, il est très actif. Ñande o o waɗay live, ñande o de o waɗay vidéo. Wonde parfois il fait même deux ou trois. Mo gollude moƴƴa sensibilisation. Menen fewndo tawi meɗen occupé yontere nden fof, heureusement sifa Tidiane en no ɗo wonɓe waɗude ɗen golle. C'est bien. Kono mi nanii mo inna wondema recensement no waɗde e yimɓe ɓen wakkilo yaha recense o. Mi tawta. Mi tawtama ɗon Tijjaani. Miɗo anndi non ɗo wano ma yeetaade ɗum ɗo en privé. Kono mi wowla ɗo, en attendant, yo an tigi ya aroy fii wurtugol kon ko wowluɗaa ɗum. Pourquoi? Mi wowla mi fillo. Si ɗen faala en vootay laabi 100 Lagine. Si ɗen faala en adday Bissau, ɓe watta e meɗen fii vootugol. Voote ɗen Lagine hinaa wonɓe e vootude ɓe woni e lamminde. Ko wonɓe e limude ɓen. Ko ɓe woni e joƴƴinde. Processus électoral Lagine. Naa on addata lanɗo tawɗo ko lanɗo mo faalaɗen. Mi wowla ɗum ɗo nanon. Saloɗon non maa jaɓon ko mi woni e wowlude kon. Kala waɗɗo ka hakkille muɗum wondema CNRD organisa élection, mo tawata on élection wonay nunɗuɗo, mo jamaa on faalaa on suɓii on, on laamo, a faayi. Han jooni ɗa hoolii gertogal no mari ñiiƴe. Innugol non yimɓe ɓe yahee recense ɗon, hay si ko innugol ɓe ko fii kaydiiji, ko yawgol légitima kon ko ɓe woni e waɗde ɗon. Or CNRD soodu otowal, maa luwoyi otowal, maa darni otowal no ngal woniri wo, suɓii soferjo on, loowi carburant on, ɗaɓɓi apprentijo on, suɓii destination on, darii non no noddude Bambeto, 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 Bambeto. Sa arii a ƴawii ngal otowal, na an soodi ngal, na woni sofer maggal, na woni locataire maggal, na woni apprenti maggal. Naata non nder to wi'a ko an suɓotoo no soferjo on doginirta otowal ngal non. Ɗiɗo fof a jeya. Wi'a a jooɗoto ka nder otowal a haɓɓaali ceinture. Ngal otowal daroto leere mo faalɗaa wasi ko personnellement fa o jogiɗaa. Soferjo on o yahay laawol ngol faalɗaa yo yaw ngol. Like really ko honto an wonɗaa? Where you coming from? Gasata. Processus on ɓe ƴawnay mo tun woni fii blanchisugol. Fii laɓɓingol ngol légitima inna. O yi'i menen ko men waɗi kon, men noddituno fof, fof wari. Ça, c'est un inconvénient mo faalaa, mi faalaa yen fof yi'en annden. Tant que hiɗen participude e processus ji, nde bonɓe ɓe woni e waɗude, en légitima e woni ko ɓe woni e waɗde ko. Mi anndaa non si ɗon senndidiri kon ɗum wiyetee légitimité et légalité. Légalité ko ko jokki sariya on kon. En fof non hiɗen anndi si sariya on jokkaama, hewtaa haa inneɗaa hiɗa recenseede, maa hiɗa diwa, maa hiɗa ségrega. Ɗum ɗon en anndi ɓe yaltiino fes e ko wiyetee légal kon. Parce que kamɓe tigi naa ɓe légal. Légitimité on non ko yo taw goɗɗum wonaa légal. Kono a jaɓii hinaa légal, kono an hiɗa tawti. E piide misal, dewgal ko légal. Goɗɗo goo non yaa henna jiwo mo tawata hinaa légal. Ɓen ɓe ara ɓe hoɗida e suudu. Ɓeynguure nden ndaara tawa o murtin o jiwo. Kono o jiwo ko wownooɗo yaade no murta yaa suuɗo waɗoya bandiyaagal. Puisque non oo ɗoo bete hiɓe wondi nokku ngootum, o alaa yawde ka oo ɗoo, o alaa yaade ka oo ɗaa. Hiɓe wondiri wa ɓeynguure, men jaɓi wondu jooni e oo ɗoo. Ko ɗum ɗoo wiyetee légitime. Mi jaɓi wondema a rewaali sariya on, kono mi jaɓi. Kala non hannde kadi arɗo yi'i ɓeynguure nden jaɓi, himo jaɓi hannde kadi ɓee ɗoo ko dewgal, ko ɗum ɓe innata hiɓe wondi heccungal dewgal. Jaɓugol non tawtugol CNRD e ko ko ɓe woni e waɗde ɗoo kon, puisque naa légal, hara en légitime, en holli, ok, ah, ɓe respectaali sariya on. Kono, ɓay tun en ari en tawti, inɗe men tawaama e mum hannde kadi wonii légal, parce que wonii légitime. Anndaa sen faamotiri senngo ɗon. Ça, c'est une raison pour laquelle wota on taw e mo muññe fes kala ko innetee ɗum. Et le plus grand problème, c'est que CNRD naa ɓe légal. Si en waɗii ɗum ɗo, en participe e ɗum ɗon, en jonnii ɓe ko hollata wondema ko ɓe initie kon ko légal. Mi lannitoro ɗo non waɗangol en pause. Fewndo Mori Konde wonnoo ka MATD, o essayno waɗugol ko woɗɗo kon, kono tawi on tuma mbuuɗi alaa. Kono ɗum o yeetino parti politique ji ɗin, tawɗi ɗi no ɗaɓɓude agrément. O inni addee élément ɓe mooɗon ɓen, addee membre ɓe mooɗon ɓen, ɓe waɗana men o recensement dans les quartiers, men yoɓataa ɓe, kono ko ɗum ɗo waɗoyta men jonnoya on hannde kadi agrément mooɗon on. Yimɓe yalta e wowloya ɗo, miɗo anndi goɗɗo mo tawata mi wowlataa ɗo innde makko, waɗuɗo vidéo témoigne ko ko mo woni e wowlude ɗo kon, ko ɓe waddi e Mori Konde. Ɗum ko fewndo wonnoo ka MATD. Ko on non programme mo o waɗi, annditen non kanko himo tawa e ɓen wonɓe puusude Mamadi yo présente. Si oo ɗoo o iwi on département ɗon, o yii e département ngoo, kono ko ko acci kon ko ɗum woni e waɗude. En d'autres termes, ko extrémiste ɓe, waɗuɓe ɓen coup d'état e hoore Alpha, déciduɓe ɓen pullo laamotaako, déciduɓe ɓen laamu Seeku artirte, ko ɓe woni e waɗde ko woni e waɗde ɗoo kon. Jooni non an si a tawi han jooni a yi'aali e kene, wondema sa yii a tawoyaama e ɗum ɗoo, ko yawgol wallitoo bonooru ndun no naɓira ma ka honno, buuseejo on no naɓira ma ka buuseri, hara yaka seede ma yaw. Mi wowla ɗum ɗoo non fii wi'ugol Ama Tijaani o yiyata ma o annda ma ko komojo na ɗum mi wowli ten déplace de ɓaawo. Min jonnay on woni information ji ɗi min anndi ɗi. Tippugol kadi e ko tawata heɓi en kon. E yiwno ɗo 2020, Alaji Sellu à la dernière minute décidi immoto yahay participa o élection présidentielle. Législative mo ɓe boycottuno on. Ko on ɗon do heɓunoɗen nafa e mum kono ina o présidence mo ɓe immi ɓe tawtoyi. Présidence o waɗuno. Alpha waɗani hoore mum ko waɗata ko. Innoya wondema o participe, o yehi, donc élection o woni légal. Suma sumito ko e maafe, ɗum kadi ara ko welɗo. Ɓe inni, ittu, a sumi, ɗum gasata, waɗata. Si tawi non enen ñande woo hiɗen sumude, hiɗen acci hondu ndun han jooni nder ɗon, seke haray na hondu meɗen. Ma en alaa hakkil. Sur ce, ko ɗum ɗon mari ko mi manto. Mi annitina kañum kadi o faajaajo ɗo. Mi ɗaɓɓitay vidéo on haa mi adda mi holla en. Kamɓe wonɓe nder ton ɓen fow ko en considéruɓe au même pied d'égalité. Oo ɗoo, hiɗon anndi ɓeynguure makko, hiɗon anndi famiiji makko, hiɗon anndi oo ɗoo mo mari siɓɓe, mo maridi kañum kadi haajuuji ɗi o woni e waɗde. Ka ɓe suɓii ɗon ñaamugol ngol, ɓe suɓii CNRD on, ɓe suɓaaki jamaa on. Enen kadi ko en jogoɓe, ko ɓee ɗoo mi yeetii en non fannimantii en gerdaali e ɓee ɗoo taw. Ɓe wonaa ɓe utiliser de hoore men, en waawataa hewtoyde CNRD. Ɗen diwde ɗi ɓorɗi ɗoo ɗiɗi yahano en CNRD. Ko marɓe ɓe ɓe wonduɗo e muɗum taw, ko ɓee ɗoo adotoɗen taw secret, ko ɓee ɗoo taw adotoɗen règle de. Tori kala woni ballo meɗen hawrinde en sababu en jonnidi rendez-vous janngo si Allah jaɓi. Si woodi kam yeggiti ɗo, ara yaafoto lan fof e mum, ara en artu e janngo, lanitoyagol bayana meɗen, inchallah. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.